Hola, buenos días. Bienvenidos a la clase de español. Just to remind you, hola means hello, buenos días means good morning, and bienvenidos a la clase de español means welcome to Spanish class. Hoy es martes. Sí, hoy es martes, 26 de enero del 2021. Today is Tuesday. Yes, Tuesday, January 26th, 2021. La lección de hoy es sobre los días de la semana y se llama ¿Qué día es hoy? The lesson for today is on days of the week, and the name of the lesson is What day is it? So, te recuerdo, el día de hoy es martes. ¿Qué día es hoy? Sí, hoy es martes. Say it with me. Martes. Now you try it. Sí, muy bien. Martes. Como te digo, la lección de hoy se llama ¿Qué día es? Y vamos a aprender los días de la semana. As I mentioned, the lesson for today is What day is it? And we're going to learn the days of the week. Días de la semana means days of the week. Domingo means Sunday. Lunes means Monday. Martes is Tuesday. Miércoles is Wednesday. Jueves is Thursday. Viernes is Friday. Sábado is Saturday. ¿Qué día es? What day is it? Lunes. Y si lo quiere ver en inglés, if you'd like to see it in English, it'll be over here on this side. Lunes means Monday. Martes means Tuesday. Miércoles means Wednesday. Jueves means Thursday. Viernes means Friday. Sábado means Saturday. And domingo means Sunday. Now, I don't know if you've noticed. No sé si ya lo notaste. But the days of the week in Spanish are never capitalized unless they are at the beginning of the sentence. Los días. Ahora, no sé si notaste, pero los días de la semana en español no llevan letra mayúscula como lo hacen en inglés. Ahora, para hacer esto un poco más divertido, vamos a cantar una canción. Now, to make this a little more fun, we're going to learn a song. Espero que tú estés lista. Escúchame a mí primero, después tú vas a tener una oportunidad de cantar conmigo. Listen to me first, and then you'll have a chance to sing along with me. El tono de la canción tal vez se escuche como que algo que ya has escuchado antes. Maybe the tone of this song is something you've heard in the past. Así que vamos a empezar. Días de la semana, días de la semana, días de la semana, días de la semana, días de la semana. Hay domingo y hay lunes, hay martes y hay miércoles, hay jueves y hay viernes, hay sábado también. Días de la semana, días de la semana, días de la semana, días de la semana, días de la semana. Sí, muy bien. Algunos de ustedes se acordaron de ese ritmo. Some of you remember that tune of the song. So now this time, you're going to try to sing along with me. And just so you know, in English, this song is called Days of the Week. And it goes something like this. Days of the week, days of the week, days of the week, days of the week, days of the week. Es exactamente lo mismo, pero en español. It is exactly the same, but in Spanish. So get ready, let's sing it together. You are there, you're able to read it if you would like. It's on the screen. And where you see the two little stars, that means two claps. Or you can do a sound like this. Whatever it is that you'd like to do. But add, make sure that you add two beats. It could be two snaps, two claps, two, or two stops, whatever you'd like. Ahora, canta conmigo. Now, sing with me. Días de la semana. Días de la semana, días de la semana, días de la semana, días de la semana. Hay domingo y hay lunes,
Hay martes y hay miércoles. Hay jueves y hay viernes. Hay sábado también. Días de la semana. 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 Sí, muy bien. Ahora, aquí está un tren que yo preparé. Tú también vas a dibujar un tren con los días de la semana. El tren que yo tengo aquí dice lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo. Ahora, tú vas a hacer tu tren como tú quieras. You are going to make your own train however you'd like. Puedes usar los colores que tú quieras. You can use whatever colors you would like. La única cosa que sí necesito es que los días de la semana estén en orden. The only things I would like to see is that the days of the week are in order of the train. And you get to choose. Some people choose to start their week on Sunday. Other people choose to start their week on Monday. Algunas personas deciden comenzar su semana el domingo y otros el lunes. I'm going to leave that up to you. So you decide if you want to go Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Or if you want to go Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Tú vas a poder escoger cómo quieres comenzar la semana. Domingo, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado. O lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Y ahora tú lo vas a poner aquí y tú vas a poner tu nombre aquí. Y aquí es donde vas a poner la foto del tren que tú dibujes. You're going to type in your name here, and this is where you're going to add or upload the picture that you drew of your train with the days of the week. Espero que hayas disfrutado mucho de nuestra nueva canción. I hope that you've enjoyed our song, and I hope that you can teach someone else días de la semana, the days of the week in español. Next week, stay tuned, because next week we'll have a read aloud on días de la semana on a book that you may be already familiar with. Asegúrate que regreses la próxima semana porque vamos a tener un libro que vamos a leer de algo que ya conoces sobre los días de la semana. Muchas gracias por acompañarme el día de hoy. Thank you so much for coming today and for listening to Days of the Week or Días de la Semana. Hasta luego. Adiós.